Naimbangag sa Pilipinas at ito'y nagitikang runa na damag, ito'y PTV Cordillera. 10.6 million pesos sa gatat di marijuana ti natakwatan ti pulisya iti pito. A plantasyon iti upat ang munisipalidad iti Benguet. Nadiskubre ti 28,400 fully grown marijuana plants ken 41,690 grams ti dried marijuana stalks, leaves ken fruiting tops. Manipod iti pito ang nagsisinang operasyon ti pulisya ken Philippine Drug Enforcement Agency. Naparot dagiti mula iti barangay Kayapabakon, barangay Pudong Kapangan, ken barangay Takadang ken Badong Kibungan. Amin ang nadiskubre ang mula ket dagos ang naparot ken pinuuran dagiti otoridad iti mismo metlang a lugar. Agtultulit investigasyon dagiti masaknan nga otoridad para iti pakabigbigan dagiti cultivator. Kabiyatan na ininot asway sayati panakay manehar ti basura iti Baguio City. Kalpasan aniem ammo ti bilag ti black soldier fly amang iposproseso kadagiti basura. Kumusta nga ta daytoy iti agdama? Ada detalye ni PIA-UCU intern Valerie Viernes. Iti panangikagumaan ti syudad ti Baguio amang sapol iti wagas tapno mapasaya at ti panangimanehar iti basura. May isa nga inisyatibo ti padpadas ti lokal a gobyerno usar ti Black Soldier Fly wenno BSF. Panggap daytoy ang makatulong iti panangay proseso kadagiti marunrunot a basura ken mangipaay iti alternatibo a solusyon iti panangimaton iti food waste iti komunidad. Iti nasa OWA sistema mapakan ti BSF larvae iti organic waste kas kadagiti natadda a makan ken dadumapay a marunrunot a basura. Imbis ang may balang dagitoy iti landfill, mausar kas taraon ti larvae. For traditional composting, sabihin natin siguro 1 month bago maging fertilizer yung mga food waste na nilagay natin doon. However, with the help of Black Soldier Fly, mas napapabilis natin yung pag-decompose at pag-decompose ng mga organic na waste natin. So, yun kasi natural na ability yun ng Black Soldier Fly. Malaksid iti daytoy, tinabati a byproduct ang mauawagan iti frost ket agbalin nga organic fertilizer ang makatulong iti panangpasayat iti daga ken panangpadakkel iti mula. May patpatungpal payla ang ti proyekto iti North Sanitary Camp, Duntugan ken Irisan. Mangnamnama ti City Environment and Parks Management Office ano mapanaknakan nga epektibo ti BSF, mapalawat ti lugar apakay patungpalan na. As per reporting, pag makita ni Mayor ng UNDP na effective naman yung BSF para sa solid waste management natin ng city. Hoping makapag siguro per district of barangays makapagtayo tayo ng BSF facility para maka-accommodate lahat yung mga solid waste ng mga per barangays. Manipod Enero ti agdama a tawon, nakakolektar ti programa iti nasruk kumurang 142 a kilo ti marunrunot a basura. Manipod kadagiti barangay iti District 17. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, PIA-UCU intern Valerie Viernes para iti pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Dagiti kang runa na damdamag, dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, kan subscribe iti social media platforms, ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV Balita ngayon sa probinsya, siya ni Ala Sunduan. Naimbangal daw.